Tumu pagi tu Cikgu Dennis lalu mansang ngagai asrama laki ka betemu enggau Lawrence, Ezra enggau mega Ricky. Tu munyi jaku Cikgu Dennis. Siapa ngereja cikgu lebuh malam temalam tadi abih kaki cikgu menung ditarit orang api nyau tepadam kediri empu. Tentu seduai seduai ti ngereja ke cikgu. Amat Lawrence, Ezra, Ricky. Nadai ke ngereja ke cikgu. Kami wang tadi mung ulih kaji. Ezra bisi, Ricky bisi malam tadi. Enggau ba asrama nadai kami bansa asrama cikgu. Semua kereja nuan tu Ricky nemu ku ulah nuan. Nuan enda siku nembiak ke manchal dalam sekula. Enda siku ke nembiak laki manchal ke bukai. Pengawa ti sik dikereja ke nuan en malam tadi tu enda nuan buntau ti buntau pagi tu. Cikgu nemu cikgu nuntung ku nadai ku ngereja ke cikgu mun tadi. Aku menu dia dalam asrama begulai enggau sida Lauren Wisra. Men aku da pulai kaki tinduk aku seduai Lauren Wisra kita bilik menu menu macha bup. Aku pukul 11 tinduk malam tadi nadai pansut pansut rumit pun nadai cikgu. Kati cikgu tau nuduh aku. Meh sekali pansut. Sapa ti pengereja cikgu diti ke telih nya ti gumai ke ngulu cikgu. Aku nadai bisi salah nama nama. Kati cikgu tau telih pepala sapa narit kaki cikgu. Cikgu menu mandi sapa narit kaki cikgu malam siti. Api nya tebadak aku menu ngecas telefon. Sapa ngamun nyabek. Kami nyabek datai bila ai lalu ketawa. Sapa sapa ngereja ke tu ngereja semua tu penguh sapa kamai tu ngundah ke penguh sapa kamai ngereja ke cikgu malam tadi. Seduai ti enggau aku betemu enggau pengetua sekula. Pengetua sekula datai ti kumbai Cikgu Jack amai seduai deh ngereja ke Cikgu Dennis malam tadi. Lawrence, Isra, Ricky. Aku ninga aku ninga jaku Cikgu Dennis seduai deh ti ngajar ngereja ke cikgu malam ti kepala telih. Ti seduai ti seduai deh ngajar sekali ke Cikgu Dennis seduai deh deka digantung sekula tauka lalu dibuai sekula. Nadai meh ngereja pengawa tu cikgu. Laban kami nulung anak kaji malam tadi. Ricky pan bisi dalam bilik nganih pansut da bilik tudah Ricky tinduk nyau jenak tinduk tudah Ricky. Kami laun wang kami nulung nulung macha bup tauka kitai bisi ujan ke sehari tu. Tau meh enda Lawrence Isra nadai ku pansut serut empu enda aku tinduk demalam tadi. Kemi nadai kejamban nadai malam tadi. Sapa berani jadi pasal madah ke bisi antu malam hari bejalai. Antu bisi malam hari kati ka kemi aku kemi semadi nganti ke udah tumu pagi ja nurun kemi. Sapa berani meda tinduk ja ari ke pansa bila meda tai menda nyelai ga pandang sida antu keluar dia sapa berani pansa malam hari siku enda berani. Ku cikgu indu deka enggau pengetua senurun meeting. Ketuk-ketuk cikgu indu Jennifer ketuk bilik pengetua nama tu. Ngai dibuka pintu tu. Ngai dibuka pintu. Enda cikgu Jennifer ngira kunchi spare buka pintu. Ni pengetua. Mene mene mui. Enda tu bau bangkai mensia tu. Sebab ke bau bangkai dep parai. Ira oh cikgu Jack dini nuan cikgu Jack. Pan eh giga pa dapur enda ketemu. Giga pa ruang tamu nadai ke enda pa ruang tamu pangking nadai semua nadai. Uhh meh ne ya. Berasai ka kemi mansang ke jamban. Udah ku meh pejamban ka cuci tangan pabila ahi. Nah iya tepeda cikgu cikgu Jack dah nadai pabila ahi. Balat meh bengkau darah keluar ari perut deh baka ti achok enggau pisau. Nah cikgu Jennifer lalu jampat telefon bala polis datai. Siti sekula begau ninga siren polis meh. Siti sekula begau ninga siren polis datai ke sekula ne. Nah regi ninga Lauren Ezra sida siren polis seduai deh. Bisi kami duai ninga siren polis ari penatai. Baka semak aja meri siren polis baka ke mansang sekula kitai ditu. Nama ti tebegau orang ne. Te bebegau sik bala chiru inu chiru laki adai nak chiru inu nyo nyabak magang. Nama ti kebegau orang bilik pengetua dia nak. Enda ku nemu Lauren. Ukai ku nemu pan kitai ba dalam tu. Tidak enggau Lauren Misra. Kati tuan mansang ngi bilik pengetua kin menda nama ti ke nyadi. Jaku tudah Lauren. Enti baka enda au ja aku nitih ke nuan meh. Aram nitih nama ti ku begau sekula tu. Raban polis datai. Sudai anang ngacha anang megai tai anang ditu. Tu udah nyadi kes polis ne tau kitu anang mansang kitu. Enda kami raban polis ngereja pengawa tu anang mansang kitu kita. Laban tu udah nyadi kes polis. Kati cikgu cikgu udah mati parai lapa anak cikgu. Nemu meh cikgu kai nemu mai parai parai lapa cikgu cikgu. Ninga orang ke begau mansang ito ja meh cikgu ninga ti ke begau nya munyi siren polis datai kito sekula kitai. Oh pia meh cikgu kami pun iri iri ati meda sapa ke begau depa bila orang pengetua ne. Nemu cikgu udah parai nadai meh pengetua meh kitai tu.